Bonjour, mäin Numm ass Sylvie Mathieu. Heimat presentéieren ech iech de Video passend zum Buch Bravo Toni Moroni, erauskomm bei luxart.lu. Vill Spaass! Dem Toni seng Mamm ass frou, mol erëm eppes vun hirer klenger Frëndin aus Afrika, dem Ayoka, ze héieren. Hei gesi mer eng Foto. Mee wat gëtt si do gewuer? Dem Ayoka säi Brudder, deen ass krank ginn a brauch onbedéngt kompetent Hëllef. Hien hat knaschteg Waasser gedronk. Dem Toni säi Papp, de Christian, ass Dokter an hat d'Ayoka, wéi hatt kleng war, operéiert. Abee gutt, do gëtt et keng Ausried, si mussen dohinner. Zu dëser spezieller Geschicht gëtt et och e Buch mam Numm Delta, erauskomm beim SNE. An hei gesi mer d'Nopesch vun der Famill Toni Moroni, an zwar d'Madame Marie-Thérèse Madeleine Schrull-Thull, natierlech mat hirem klenge Mupp, den Echo Enzo. Iwwer dee klenge Mupp gëtt et natierlech och e Buch an dat heescht Echo, wat hues du nees gestiicht? De Bus steet prett an d'Leit klammen dran. Den Toni gëtt vun der Nopesch, der Madame Madeleine Schrull, versuergt. Hie wénkt sengen Elteren, déi schonn am Bus sëtzen, fir op de Flughafen ze fueren. Iwwerdeems sinn dem Toni seng Elteren an Nordafrika ukomm. Si sonnen sech e bëssen an da geet d'Rees deen aneren Dag weider. A wou solle mir dann higoen, Toni? freet d'Madame Madeleine Schrull. Solle mir villäicht an den Déierepark goen? Do ass jo ëmmer vill lass an da maache mir eis e schéinen Dag, gell du Tonichen? Jo, jo, dat ass eng gutt Iddi! Den Toni deet säi Rucksak un a geet fort. Den Toni kritt elo mol eng gutt Glace kaaft. Lénks am Bild gesi mir e Vugel, dee ganz haart duerch de Mikro rifft. Oppassen, Et ass streng verbueden, d'Déieren am Park mat Saache wéi Hamburger, Glace oder Séissem ze fidderen. Et däerf een hinnen nëmme speziellt Fudder ginn, dat extra fir d'Déiere bestëmmt ass. Dir kritt dat och hei ze kafen. Den Toni kritt dat net mat, hie freet sech op seng Glace. Am Park ginn et déi verschiddenst Déieren. Genéisst hei e puer flott Fotoen. Hei gesi mer e Spëtzmaulnashorn. Et lieft normalerweis an Afrika an et frësst am léifsten Äscht vun de Beem. Op enger anerer Wiss läit e Schof. Et sinn och Kanéngercher a Villercher do ze gesinn. D'Madame Schrull-Thull geet an de Restaurant iessen. Mat hirem Hond natierlech. An ënnert dem Dësch, do läit een aneren Hond. An hei steet derbäi, Den Hond ass dat eenzegt Liewewiesen op der Welt, dat Iech léiwer huet wéi sech selwer. An deen dat gesot huet, dat war de Josh Billings. Den Toni kritt Honger a keeft sech mol frësche Popcorn. Hei am Buch ass och e Rezept wéi een den de Popcorn zoubereet, do ginn et verschidden Aart a Weisen. Den Toni gesäit en décke Fësch am Waasser, geet dohinner a fiddert en. Mee do steet ee Verbuetsschëld an ee Wiechter, dee seng Hand an d'Luucht hält an dee seet, Stopp! Dat däerf een net! Den Toni grinst a mécht weider. Riets gesi mir ee Pinguin an e Fräsch, lénks e Flamingo, riets uewen ee Biber, deen am Gaang ass, un engem Bam ze knabberen. Lénks trëppelt een décken Elefant. Ënne weist ee Séihond eis seng schéin Zänn. Den Toni geet weider duerch de Park. Och hei steet erëm e Schëld. Soll den Toni dat och iwwersinn hunn? Interdiction de nourrir les animaux, Don't feed the animals. Moien, du schéine Papagei, wéi heeschs du dann? Ma ech sinn de Pinto Bellissimo. aus dem Park El Paradiso? Looss mech aus mengem Käfeg eraus, ech wëll fléien! Den Toni kënnt bei ee schéinen Hyazinth-Papagei. Deen ass ganz blo. Hie lieft normalerweis a Brasilien. Oh, hei, ech hunn gudde Popcorn! Wëlls du mol schmaachen? Hum, wéi gutt dee schmaacht! Den Toni gëtt him e bësse Popcorn, mee dem Papagei schmaacht deen esou gutt, dass den Toni him bal déi ganz Tut dohinner hält. Mee op eemol gëtt et dem Papagei ganz schlecht an hie fält ëm. De Papagei läit elo beim Déierendokter um Operatiounsdësch. Den Dokter weess net, wat virdru geschitt ass. Hie weess net, wat hie maache soll, operéieren oder eng Sprëtz ginn oder? Dem Déier geet et esou schlecht, et huet souguer scho Féiwer. Him muss séier gehollef ginn, ganz séier. Déi eenzeg Méiglechkeet fir erauszefanne wat geschitt ass, ass een SOS-Message ze schécken. Den Toni, de Leo an d'Charlotte sëtzen an der Päerdskutsch a fueren duerch de Park. Oh, wat ass d'Liewen dach esou schéin! Et ass super Wieder! D'Kanner hunn all e faarwege Loftballon am Grapp. De Villche flitt duerch de Park a mécht en Opruff. Oh, wat war dat doten dann? Et ass eppes mam bloe Papagei geschitt. Oh nee, ech hat him séisse Popcorn ze friesse ginn. Jo, dat stëmmt. Villäicht war dat net gutt fir hien. All d'Déieren aus dem Park komme bei den Toni a kräischen déck Tréinen. Et muss dem Papagei gehollef ginn, dat steet fest. Papagei! SOS! Allez Toni, et ass elo un dir! Entweder stierft de Papagei an e klengen Engel hëlt hien duerch seng schéi Melodien an den Himmel erop, Oder e lieft weider hei ënnen bei eis an d'Sonn schéngt him weider op de Kapp. Eng Gesellschaft kann net vu sech behaapten, datt se ziviliséiert oder sozial entwéckelt wier, wa se d'Déieren net respektéiert a sech net ëm hiert Leide këmmert. Professer Alfred Kastler, franséische Physiker, Nobelpreisträger 1966. Et ass eng Entscheedung gefrot, an dat zimmlech rapido. Ech hunn ee Plang! Den Toni hëlt eng Decisioun. Hien ass grouss an iwwerhëlt elo Verantwortung. Hie seet der Madame Madeleine Bescheed, fir datt si dem Dokter alles erkläert, an da leeft hie séier heem. Schliisslech huet hien eege gespuerte Suen a sengem Spuerschwäin. Hien huet laang gespuert, fir sech en neie Vëlo kënnen ze kafen, mee egal. Hie brauch dës Suen lo direkt, fir d'Rechnung beim Déierendokter kënnen ze bezuelen. Zesumme mat der Madame Madeleine geet hie bei den Déierendokter. Dee waart schonns an der Dier a laacht. Oh, Toni, du bass awer e gudde Jong! Merci, merci, dass du sou schnell reagéiert hues an d'Madame Schru laanscht geschéckt hues. Dem Papagei geet et schonns e bëssche besser. Ech hunn him e Medikament ginn, hie muss net opréiert ginn. A wat mécht den Hond, den Echo? Dee seet zum Pohunn, Oh, wat bass du e schéint Déier! Hei ass eng wonnerschéin Zär hannert dem Dokter senger Praxis, wou d'Déiere gesond gepfleegt ginn. Riets ënne sëtzt eng kleng Kaz a riets uewen nach en anere Papagei. Wann ee wëll schéi Planzen hunn, da muss ee se reegelméisseg nätzen an düngen. Dann huet ee vill Freed domat. Dës Madamm, eng Gäertnerin, weist de Kanner, wéi een dat mécht. Wann een nëmmen een eenzege Sonneblummeker an de Buedem leet an en all Dag nätzt, dann entsteet doraus eng wonnerschéi Sonneblumm, déi de ganze Summer bléit. Duerno kann een se ofschneiden an de Villercher d'Kären am Wanter dohinner leeë fir z'iessen. D'Liewen am Park geet weider. Gutt Laun ass ugesot. Ee Mann, als Mexikaner verkleet, spillt op senger Gittar. Ee Meedche rutscht erof an de Sand. Hanne gesi mir e Karussell mat lauter gutt gelaunte Leit. Mir gesinn de Leo, deen am Rollstull sëtzt. Hie genéisst dat gutt Wieder. D'Charlotte sëtzt um Bord vum Waasser a streckt seng Féiss dran. Een anere klenge Jong ass grad an d'Waasser gesprongen an een anert Kand schwëmmt schonn an der Piscine vum Park. Riets gesi mir eng jonk Mamm mat hirem Kand. Si kucken d'Fësch am Aquarium. Den Toni ass op der Spillplaz an d'Madame Schrull sëtzt bestëmmt gemittlech op der Terrass an drénkt eng gutt Taass Kaffi mat vill Schlagsahn a mat engem décke Stéck Uebsttaart. All Kanner op der Spillplaz kucken, wat elo geschitt ass. De Papagei ass erëm kärgesond a quiitschfideel, Gott sei Dank! Eng kleng Iwwerraschung, De Papagei seet dem Toni perséinlech Merci. Hien huet e Bréif a sengem laange Schniewel. Merci an e grousse Bravo! Et geet him erëm wonnerbar. Riets ënne gesi mir e Stack Inten, si kënnen och fléien. Den Toni schreift sengen Elteren eng E-Mail, Et ass nach alles gutt gaangen. Elo ka jidderee ganz berouegt sinn. Oh, wat sinn ech awer elo frou! Eng schéin Eil seet, Elo weess den Toni, dass hien an Zukunft kengem Déier eppes aneschtes z'iesse gëtt, wéi dat wat fir d'Déiere bestëmmt ass. Et däerf een och kengem Päerd an Hond e Stéck Zocker ginn, dat ass net gutt fir d'Zänn. Nëmmen wa mir eis all dorunner halen, bleiwen d'Déieren doheem, op der Wiss an och am Park laang gesond a mir hu weiderhi vill Freed mat hinnen. Iech léif Kanner all e grousse Bravo wann dir och dorunner denkt. Ei, wat ass dat hei flott, ha Sylvie? Jo Oscar, hei ass et immens flott hei op der Musel. Hei fueren och vill Schëffer, déi gi mer herno kucken, ha? Jo? Ah, flott, dat freet mech. An lo trëppelen ech nach e bëssen hei an da probéieren ech ze fléien. Ech fléien, ech fléien, ech fléien, ah! Oh! Noruff op den Alex, de gescheiteste Papagei vun der Welt. Den Alex huet Gehierfuerscher beandrockt an ass als Star a Fernseeshows opgetrueden. Säi Vocabulaire hat méi wéi 100 Wierder, hie konnt Faarwen a Formen ënnerscheeden. Mee leider ass hie gestuerwen am Alter vun 31 Joer. Hien huet gelieft vun 1976 bis 2007. An hei nach e puer flott Witzer. Quel est l'animal le plus heureux? Le hibou, parce que sa femme est chouette. Eng eeler Fra geet an en Déierebuttek a bleift virun engem Papageikäfeg stoen. Ah, du klenge faarwege Villchen, kanns du och schwätzen? Ah, du al Hex, kanns du och fléien? E Pirat kënnt an eng Bar mat engem Papagei op der Schëller. Hie seet dem Barmann, E Cognac, wann ech gleeft. Da kuckt hie säi Villchen, An du, Coco, wat drénks du? De Papagei äntwert, Eng Cola! De Barmann zerwéiert d'Gedrénks. Fir déi zweet Tournée bestellt de Pirat erëm e Cognac a freet nees, An du, Coco, wat drénks du? De Papagei äntwert, Eng Cola! Doropshin gëtt de Pirat rosen an dreet dem Papagei, Wann s du déi nächste Tournée kee Alkohol drénks, dann neelen ech dech un d'Mauer! Déi drëtt Tournée drénkt de Pirat e Cognac a freet, An, Coco, wat drénks du? De Papagei äntwert, Eng Cola! De Pirat steet op an neelt de Papagei un d'Mauer. De Papagei dréit säi Kapp a gesäit de Jesus op sengem Kräiz. E freet hie ganz traureg, Oh, du Aarmen, wolls du och eng Cola? E Schoulmeeschter seet zu engem Geck, Ech hu meng zwee Vigel verluer, deen een ass rout an deen anere gréng. De Geck versprécht, Ech fanne se erëm! De Geck fënnt se op engem Äppelbam a klëmmt erop fir se ze fänken. De Schoulmeeschter ass net zefridden, Mee do feelt jo dee Gréngen! De Geck äntwert, Ma jo, dee war och nach net zeideg. Wat ass dat, wann 2000 Féissler sech ëmäermelen? Eng Tirett. En Automobilist huet een Hong iwwerrannt a bréngt et bei de Bauerenhaff vum Noper. Ass dat Äert Hong, dat ech grad iwwerrannt hunn? Nee, eis Hénger sinn net sou platt. Eng Maus zu enger anerer, Ech hunn decidéiert ofzehuelen. Ou, ëss du lo kee Schwäizer Kéis méi? Dach, awer nëmmen d'Lächer. C'est deux chiens qui discutent, il y en a un qui demande à l'autre: C'est quoi ton nom? C'est Che. Che? C'est plutôt bizarre! Ben, pourtant, mon maître me dit tout le temps, Va chercher! E Gangster wëll an en Haus abriechen. Dobäi gesäit hien e Schëld, Opgepasst, béise Papagei! Hie laacht, geet duerch d'Paart an héiert dann de Papagei, Rex, huel en! Eng Fra keeft zwee Papageien, deen ee ka schwätzen, deen aneren net. D'Fra schéckt de Papagei, deen net schwätze ka, fort. Hie soll bis den Owend 4 Sätz léieren. De Papagei flitt fort. Fir d'éischt flitt hien an d'Schwämm. Do héiert hien e Mann ruffen, Ey, du déck Kou, du kanns jo guer net schwammen! Da flitt hie weider an de Fussballsstadion. 11 Meter derlaanscht! heescht et do. Nom Fussball flitt hien op de Flughafen, iwwer d'Lautsprecher kënnt eng Duerchso, De fette Jumbo-Jet ass grad gelant! Schliisslech flitt hien nach op de Strand, wou hien e Fëscher sangen héiert, Hei ass meng Heemecht. Hie flitt erëm heem. Wéi de Papagei ukënnt, sëtzt d'Fra an der Buedbidden. Ey, du déck Kou! rifft de Papagei, du kanns jo guer net schwammen! D'Fra geheit d'Seef a Richtung Papagei. 11 Meter dolaanscht! D'Fra klëmmt aus der Bidden a rutscht aus. De Papagei bemierkt, De fette Jumbo-Jet ass grad gelant! D'Fra steet op a stoppt de Vugel an d'Toilette. De Papagei fänkt u mat sangen, Hei ass meng Heemecht. Wat seet e Kéiseker, dee widder de Kaktus stéisst? Mama! Hihihihihihi Ech si frou, ech si frou! Dee Video war immens flott, ganz ganz flott, Sylvie! Jo, Oscar? Mëss du nach een? Jo, eventuell, jo. Oh, ech freeë mech, freeë mech, hihihihi!